akāliko ehipassiko opanayiko taṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato saṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anu puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo taṃ jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te galāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ sudaruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasabhāsuṃ vātapilopitamadanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito munindo taṃ tejasā bhavatu te galāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā pāramī tamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ เดี๋ยวก็ล้น เดี๋ยวก็ไม่มีที่ Jitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni te padakkhiṇe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ sakko ujū Pasupato ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā tu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha. ไม่เห็นครับ ผมไม่ได้ไปดูเลย Nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā vaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako bhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyā santu tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ jayasvā satavassā ca āyu ca jīvasiddhī bhavantu te. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammā bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghā nubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เรากำลังอยู่ในช่วงพิธีการตักบาตร ประเพณีตักบาตร วันนี้พระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณ